Nyaana kazɔ́ɔ mɩlɛ́. Bɩ́njɛ́zɩ́naa, bɩ́ndɛ́ɛ́bɔlɩnɩ. Wembi kɛ́nɩ gɛ sɩ, arʊŋɔ́ɔ dɔ́ sɩ اللهم لبيك حجا. Awaa ŋmatɩ-ŋmatɩrɛ dɩna Maka tɛ́ɛdɩ daa. Ɩdala hijja. Ngʊ badala mbɛ cɛ dee. Ngʊ dala ɛdɛ. Bɩdɛkɛ́ doo sɔgɔ dee cendɛɛ. Weeni wɔdɔ́ bɩ́njɛ mɛndɛɛ Maka na. Ndana wanɩ. Wembi baaŋmatɩna wanɩ. Ama dʊnyɔɔzɩ dɩkɛɛzɩ. Yawɛ zama. Tɔ, abɩgɛ Alazi wa agʊrʊ ce. Aba agʊrʊ ce. Bandalɩ bangʊrʊ ce. Yawɛ. Batalɩ Medina. Ajita bazɩta mɩlɛ́. Azɔɔlɛɛ Medina wala hijee sɩɩdɩ. Ɩla 12 Medina tɛ́ɛdɩ daa na. Wure wendalɩ Medina. Ɩsɩ wɛndɛɛ Maka na, yaa ʊmʊra sɩɩdaa na bɩlɛ́. Ŋɔ́ sɩ اللهم لبيك عمرة. Ɩdala hijee celeede. Ngʊ dala 12. Tombuu mʊgaa baaŋmatɩ. Hijee wɛdɛ. Cʊkɔrɩ kasɩ fɛɛrɩ wɛdɛ. Kojoo fóón wɛdɛ. Tombuu mʊ ngaa baaŋmatɩ. Bɩyele na, abadaŋmatɩ tɛ tombuu mʊ. Bɩdɛkɛ́ doo cegé sɔgɔ dee gɛ badala hijee bɛ 12 yoo. Ndana bɩyalɛrɔ kazɔɔ yawɛ zama. Wembi gɛ na mɩlɛ́. Nyaana kazɔɔ mɩlɛ́. Tɔ, mefeeri sɩ befeeri. Insha Allahu. Ɛsɔ fada kujuu niini. Bɩdɛkɛ́ cenje dɛ́ɛ tɔm. Ndana cenje bɩdatala tanna. Bɩlɛ́ Ɛsɔ rʊkɔnɩ ɩfada kujuu niini. Ɛsɔ lɩzɩ ɖaa fɛɛrɛ. Domi waazú na, kɩdɛ́ɛ tɔm na, anɩ waayɩsɩ. Tɔ, yɩsɩ tɩtɩm tumbo ɖebolini. Yawɛ Alfa wa. Ama abɩgɛ bʊnyɔɔzɩ bumbo ɖe ɖobolini. Bɩlɛ́ na Ɛsɔ rʊkɔnɩ ɩfada bɩdɛ́ɛ kujuu niini. Zed. Yes. Bɩlɛ́ tɛwʊ. Ɛsɔ fada sa. Bɩlɛ́ na Ɛsɔ ele ɖɩnɩ kazɔɔ bɩka ɖɩla na tɩmɩrɛ. Ajicɔ bɩlɛ́ na, bɩlɛ́ kʊwɛnɩ ma'zurat wa ɩdala ndɔ, ma'zurat wa adala keni rɛgɛ. Arʊ sɩlaji, ɩda vɛɛrɩ cʊkɔlɩ kasɩ, ɩdɔ vʊnyɔɔzɩ, ɩdala hijee celeede, awalam niya kɩna bɩlɛ́ yoo, ngʊ dala kɩ 12, ngʊ you 5, yana bɩlɛ́, ngʊ you 5, bɩwɛnɩ bɩdɛ́ɛ wembi, aji wengizi na, awala bɩlɛ́ ɖʊɖɔ, ɩda vʊ ngojoo, ɩdɔ vʊ fulɔɔ, ɩdɔ ndɔɔlɩ caleçon. Tɔ, ɖɩna wa bɩlɛ́ na, bɩmbɔɔzɩ ɩrʊ tɩlɩ, bɩdɛkɛ́ weeni wala niya sɩɩdaa jina tɩlɩ na. Ɖɩrɩŋa katara azi wa gɛ bɩgɛ. Ndana ɩrʊ ndanjɛwʊ sɛ, abɩdala sɩ mubo na mubo bɛŋgbɛlɛm. Badala bɩlɛ́. Ɛsɔ fudaa sɩɩrɩ gɛ. Nigeria, nyasɩ ɩrawɔ dɔɔ. Bɩnɩ baa weni Nigeria lankʊ deuxième. Bɩvɛyɩnɩ sɩ bɩnɩ kɩ lankʊ deuxième. Indonesia, kɩlɛ kɩ lankʊ premier. Domi duniya yɛrɩŋa ndaa wemba bɛdɛ́ɛ malɔ mbaa kɩ dɔm nɩ gɛ Indonesia. Bɛlɛ bɔdɔna monde entier. Bɛdɛ́ɛ malɔ mbaa kɩlɛ na, malɔ mbaa kɩ dɔm na. Bɛdɛ́ɛ bamana kumusi bɩlɛ na. Ndana bɔndɔ juu na. Bakɩlɛ na. Yana bɩlɛ. Tɔ, bɔdɔ bakɩlɛ bɩlɛ na. Wemba sɩ batɩnɩ bɔrɔ na. Abala lisafi. Nigeria gɛ deuxième. Bavɛnɩ kʊrʊ. Ndana. Tɔ, bɩdɛ́ɛ bɔdɔ bɩlɛ na. Nyana sititi wa gɛ bandarna. Na sititi tara ecele local government wa. Nyana bɩlɛ. Ŋɩna bejele sɔgɔdɛ na sɔgɔdɛ tara kɩcele Kadambara. Kadambara sɩ ɖɔzɔɔlɛ mɩa kɔna ara fuu. Nkata mara nbasi bu Maka na badala ra ninuwa. Ngine balam na bayawa kudum kudum. Wallahi bombozi mazuratul haji. Awa zalabu. Wina dinale bamala yeda. Ehe, biyele, bele na basa to ki bengbelem ge. Bele bengbelem fiki ge. Domin bita kiasi wo yuli de se de. Bengbelem ge baya nya ge ba se do. Bo bozi nya. Anya di. Binje nye di mile, anya zala, nya zala mile. To, ndana. Biyele na soyele de kpelem de tele. Wembi ge na ge se. Fa weki simala sinjena. Kige fa weku bongo ge. Weburo zimodo kige fa weku bongo na. Abige kudom wazu tedinda. Kudom wazu tedinda. Nyane. Baba, temere sabalama. Temere ma dunwe. Bibay. Bige kudonge. Akudon wazu tedinda. Ballan kokarge banjade, banjade, banjade. Alba kon bakana. Kidele ki galinana. Na batelengni seba wazinana. Dodege biyana. Kudana kurwa sola ciwo. Baya si kpengbedi. Doguti ni kidani. Baja, baca, baca. Eso ifara bala iktishaf. Bokon bateli si doge balam. Balam langa ki de. Badandani kidan bi de. Nyana ka zomle. Na kurwe kunkuni as dunkunu kunukunu. Kinana kijanzi yoti. Buzurga bi kabata yoti. Binga gbedoge. Nya isezede o. Fa muguti nate. Bele bernga bi de. Ku Dominic da veniti. Na tirwe. Sese masa. Tin la ratu forsi razandana. Masa a? Masa. Sole da ciwo. Muguti nate. Bi de. To, bilege. Biyele kudom ba wenki. Rasul alayhi salatu wasalam. Wegizi bangmati si kudom fayna fadene. No. Badang matable. Badang mati si kudom fayna fadene. Mida tele tage. Domin wangmati si kudom ba wenki. Si kudom tongwani, iso tongwani kudom fa si kina kide fadene. Nga si illa sam, fa si sim, sim ba siga. To biyele da ja hije wa te problème. Dogon ko kudo kide fadene sinja. Abida. Na so de kuna do hije de fadene. Hije kide fadene do yu. Kide serom do yu. Kide be cheki. Ya kudo woki ben cheki kidan da kparo. Yawe sibongo be cheki ra. To do yu kide vaccination. Bida. Na so de kuna. Ase do da da tele tabile nage. Si hije wa wari. Si kina kije. Si kina si kije. Kina kinjem. Bilege buwa. Do yu fadene. Na so de kunda. Fadene yu fe kale ti de di. Zama ya ma balba tige. Bide ke fadene yu chana kale. Bo yu fadene. Ama den disidi di ni wa. Na so na tom. Disi didi fadene. Hijede fadene. Aba ala idi, ala idi dawa. Salamu alaikum. Zama dogon da ja ce ne wege dan jade. Sodo albarka. Arjanna. To ndana. Kide fadene sirmate. Ase hije ke ibada mile. Lele do da tala mile. Kige ibada ge. Nyezi dogon di se sodo dan jadar janna bile hije ke. Balanki basɔ arijanna. To, biyele, a bigɛ baa weeni gɛ waadili si hiije kɛ ibada. Ibada wandɛ na arule zama arijanna daa. Ngwaalu ku kari tiri si hiije a si kigɛ ibada gɛ, kigɛ bauta gɛ, Ɛsɔ dɛɛ bauta kigɛ. To, a waaja ndɔkinna si kidɛɛnɛ arijanna daa, bida. Fitina wada. Kile gɛ dooda datili gɛ binni daa bila. Dadaa si dandala hiije basaamutu, difini duluru biyari kigɛ. A sebida kɛ bila, kigɛ ibada gɛ. Yanzi dɔ vɔku nɔ danjaadi arijanna na. Balam hiije banjaadi arijanna. Kigɛ ibada. To, dɛɛlɛ zili tiri si kigɛ ibada bila na. Dami sidi muusana ke. Na sɔ laakari dura kpata, a waadiri si kpinda nda digɛ ibada. Ido wuti muusana dɛ. Ido wuti muusa. Khalas. Assalamu alaikum. Ande Muhammad. Wa mati se dirham faram anfaqtahu, yana bile, ala miskin aw jihad fi sabilillah. Yana bile. Lide biye. Nyobana njeli jihad fi sabilillah, bedena jihad. Nyagba biye kina. Nyava kada murya. Biye kina kunyondu. Nyagba kina nyaduche, nyagba kina nyaduche. Nyagba kina nyejele ndelu. Awu ndele na. Ngesi tida wenki de lada wagile na. Afa sogo do. Si wenki nyejele ndelu na. Na so kigili wenki nyedena bedena jihad fi sabilillah na. Na so ba nyo yo jingiri kina nyo zema. Nduki bidala tableche. Bikande longu wazi nyo si zero. Ya damage. Lada fai. Ya kadem bile. Bile na kige ibada ya bide ke ibada. Kadem bile. Ande Muhammad. Wevera sese. Cawu na kowu. Bede ba caluwe. Bige ibada ya bide ke ibada. Ibada ya bige. Ngese iza kana witi fakrayn. A bege ka damburuse. Njanango bege ka damburuse. Bede cali ke tilasi genjalwe. Wal awladu sigar. Nyede biya kumusi. In kanu fukara. A bege ka damburuse. Bede cali ke tilasi genjalwe. Ngesi njanango a bege li dedira bide ke tilasi genjalwe. Nyede biya a bege li dedira bide ke tilasi genjalwe. Bidalalu. Ngesi annafaq. Yana bile. Alal azwaj. Wajib al wujub. Ngesi wa in kanat maliya. Si alunde ba cali. Ngesi kige tilasi kubonge. Ba aluke milliardaire. Bide ke ba do si aluke kadamura. Si ba ge milliardaire, lidendu ku boni, nge ge, eda ka fei togo nda, lidenda, nge wazanya, nge ke kevi ge nyondu. Anya li ge nyogo biye fu ke kevi da. Sisi akive, nyede biye fu ke nke da, alumu de sonto wenna. Na so, dede ma ene kazo. Nyede biye fu nda, alunde sonto wenna, ina de milliard wa. Wallahi. Wura wende Annabi Adam alayhi salatu wasalam, ina delu Nana Hawa radiyallahu anha. Ɛsɔ wa basɔ si te kuna kotoke. Weveri Annabi Adam si anyo doke, amu doke nyambisi duniya, fatashqa, na nyo nla wahala, nyo balu. Nyo ibalu nla wahala. Nyana narina, bijaya zi moyu alu. Wala nkuwen jelima. Kaatili timbile, ndani adiini, wenkisi mangmati dona. Nda yuki mangmati dona. Nda no da si nyongali la wahala na. Nya no da si mileni la wahala. Nyo en la wahala. Bile nyan la wahala si yuwe lada. Nzuna we arjanna. Ibada dara mina. Siba tɛzi deni mamna. Guveri Ala sisi وقرن في بيوتكن. Mi Ala mi ve jam de dezina. E jam de dezina, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. E ko kwali mingili nya zido mige temba malwanda fena mingili na. Mi a jadana. Dendi we. Nge so si mi a bala فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Mi a bala guru, e gilima some de duniya tenga tenga bale, e ka ja kidimi o kwana Ala. Ayuwe lada. Te tugo ti chow. Ande Muhammad. Si cham ifera si hije ke ibada ge. Abala ke bazona ke arjanna na. Nge si aruwa bo alo. Aw ala nole. Aw no dozo. Aw no naza. Nge wala bolo ta dede wembi bu bozina. Aw alukudu nge agbo nge wembe kaza wembi bu bozina. Ede fu kudumu abe vey na bule. Ede fu kudumu wa zo arjanna. Biga etare ede tezi ke gana. Zaba biya se dana we. Kige we. Bide ke bada. Be veriya sinyernga de bilbili. Anya la hije. Ndoke aluka zambengi. Nye de folu wa zo arjanna. Nyo tezi ko karlan ndezi folu kina. Ustaz. Bide ke bada. Bine wemde dinjam na so. Bide ke fokiti wa zo na nya folu. Eso sede, fokiti, zaka, webire kwata sin jari nya dina, chari nya di yenjeli folu we kibi gana, alwa gwanya kina. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zama ko bire malwamba. Zama ko bire malwamba. Dana we, hije ke we, kige ku zuna rule, arjanna. Keke be mendelo. Na so bide ke alaja dini bide ke mendelo ke gergana do. Bide ke tele banjade. Sisi bala basune arjanna. To, anyo, ndo yuwe ni susu nanya wa gbonye de fu kudumuna. Yawe. Bidara biti mile. Nyana we ni wo yu fu kudumuna mele dama. Na so mida le dama. Sisi annika nge si takhtimu rajulu. Sa balu ke folu ge hije we zuruku ku balu suruki la complet. Tilate de. Bo daya bala mile. Bile da dirisi je da dirisi hije ke we. Kige ibada. Kige bauta so de bauta. Bazuna ku arjanna. De, dika bisalande. Nge Rasul alayhi salatu wasalam sisi, إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأطاعت من زوجها. Nge si we, دخلت الجنة. Hisi aluwe ze som salatila tunwa. Nge wa voku no, nge wa vu walu. Si wazo arjanna. Bide ke wazo, si wazo. Ele wazo arjanna. Bile na kige we le jo. Kunde da ile arjanna. To, indana Ala merike na ga dudu de tele alna sije. Dangbo Ala dona. Da da tele salu ke arjanna wazo nanya. Alu do wazana le da tele sika balu ke arjanna wazo nay. Funna tele kina. Da da tele tatina. Bidina fitina wodo. Anya janyo do ke na ndelo. Wala nga nyanya ben si mede ibada mbele. Billam e ko mede fu kudumu sonar janda. Na mendezi ma di char mendezi kina. Na son dalla yerere. Soro wallahi. Asi ya dilin ngin sillana. Dede problem de dara mini. Nyana sibawo ge nyallam ge nya siburo. Binni nyage. Wemburo zida wena da manambile. Ruta tilisi mallan dona dombile. Bʊjɔɔlam. Ala bʊjɔɔlam. Amma wɩrɛ wɩrɛ adɩrɛ sɩ asɩ malandɩndɔ gɛ. Hop. Bibi gɛ hiije daana. Kɩlɛ mɩlɛ. Kɩdɩɩna gɛ sinje. Subhanallah. Alfa, yele wemba nya na webengilindɔ na. Ŋɩna dada jɔ awusala dɔ. Bizili tozo mɔ kada. Bɛ njam. Na sɔ nya na dɔkɛ na la nɔ na za. Dɔkɛ na na dozo. Nɔlɛ. Kive kɔp. Wɛndɛ mɩlɛ. Na sɔ wɛndɛ sɩ kaja kidi wembesi be dina njam. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ala tande. Ala talli. Njam wa? Sɔ dʊ nya albarka baba. To kɩlɛ gɛ sɔ sɔlɛ. A nya dili wembibi gɩlɩ nya na nya ngɩlɩ narɩ gɛ. Amma nya zɩ gɛ sɩ nya gɩlɩ na nya zɩna kwɛrɛkwɛrɛ gɛ. Na sɔ. Bɛ. Nja wali de. Mam na sɔ. Ɩdala na bɩrɩ wɛndɛ bara. Oge, osɔfɔ ala kifo na dɔdɔna. Sɩ kɔna kidim na. Bɩgoze, bɩgoze bɩlɛ. Na kɔna cele wase, mun gode. Allah sa maka albarka, barka da zuwa. Na sɔ bekpi dɔ, atu, basai, basai, basuli, bedi. Afa, andara bi bɔ kazana. Na sɔ wʊrʊ kɔni. Nyina kudu banda banga du nalim. Kadaga banga du fura. Kadaga banga du cɛgbɛ. Kadaga banga du dɔ. Na bele dɔ bamu bele atu bedi na nini na faraha. Dɔndɔ ada gbɔdɔ dana wada le dama. Tɔgɔntana. Wembi jani dar rambele. Na sɔ. Eyele di sɩna da Madibo bɩɩsanda. Ba weni gɩ wa ŋmatɩ sɩ dɩ cala, bɛlɛ dɔ ba cala da. Haram. Ɩka mʊ. Ɩka mʊ. Dege biya gɛ. Dende, danja dar jana domu dambe sɩ kwɛrɛkwɛrɛ da. Bɛlɛ bɛ dɛŋ bɛlɛ. Bɛ dɛŋ bɔ kele bɔ kɔni cɛ bɛ cele da. Bɛlɛ marali. Alwa jal, mi jalala, ala dɔ, bɛlɛ dɔ. Ba calme, yar da ke bɛlɛ. Kuda kɔni bɛlɛ. Bide ke, kede wuro. Nyɔjɔ na. Na sɔ. Bida lam, alibo ko dila dɔ. Malwanni. Oso we veda Qur'an da sɩ dɩ cala Allah. Ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam veda sɩ dɩ cala Allah. Wa Rasul alayhi salatu wasalam. Sɩ ŋmatɩ hije de tɔnɔ, sogo ŋmatɩ ge. Man istata'a minkum ba'a. Yawe, falyatazawwaj. Sɩ weni wanbɩɩzɩ cala alʊna kpɔ alʊ. Na sɔ bɩlɛ gande ba ŋmatɩ. Weni wanbɩɩzɩ cala alʊna ɩkpɔ alʊ. Tɔna rɔ go feri ɔsɩ. Weni danbɩɩzɩ na ɩkpɔ alʊ wanjalɩ. Nyanya mule de tɔm. Dege biya gɛ. Bɩlɛ gande ba ŋmatɩ. Sɩ weni wanbɩɩzɩ cala na. Ele kpɔ. Bɩta na gɛ nyɛ de arjanna wɛ. Ɩgbɔ Allah bɩka sɔ arjanna. Ɩbɛ wɛ kazɔn. Usunu arjanna. Nyana kazɔn mile. Ya bala. Na daya. Na kubɔna. Wembiri kpata bigɛ abaluna. Wangbaw awala niya sɩ kpɔ. Ɩla kokari ɩca ɩcɛdi fɔlʊ kudu musi kuzu arjanna. Na cari di tɛzi kɩ gana. Bon bɛ, a nyɛ vege nya la zaka. Fɔlʊ kɩ na nyɛ jeli bɩlɛ. A nyɛ fɔk nɔ, fɔlʊ kɩ na nyɛ jeli bɩlɛ. Subhanallah. A nyɛ zɛ sɔ, fɔlʊ kudu nyɛ jeli bɩlɛ. Webiri kpata nyɛ lanna, fɔlʊ kudu nyɛ jeli. Kudu mu alʊ wangbaw. Oh. A nyɛ gɛ dede tu baba. A nyɛ la wembi gɛ na. Fɔlʊ kudu mu alʊ wa zɛlɩ. Kɩlɛ gande ba ŋmatɩ sɩ weni wa gbɔ alʊ. Nga wala kazɔ, wala ngi dede, ɩda la ngi cuta. Abɛ gɛ nɔ lɛ lawa dede, udo muli. Nga sɩ de fɔlʊ kudu mu wa zɔ arjanna. Malwanne. To, nyɛnyɛ dee nafʊla na farila wa, ngɛ ndɛɛzɩ kʊdʊmʊ. Kɛ Ɛsɔ kuti la dabi dɛ dɔ. Amwagɛ dɔzɔlɛ dini. Suwembi hijɛ wala nkirikiri tila nkpɛrɛ kpɛrɛ dɔna. Dada tɩlɩsɩ sɩ tɩzʋna rɔ arijanna. Ada sijɛ dori tɩlɩsɩ tɩkʊzʋna na arijanna. Ngʊ wahala dala nsa arijanna. Tɔ nya ndele ngɛn yɔ nya ndele na sɩ cɔna. Wembi tɔn kɛ damna. Ami. Bigɛ nyɔ alu. Wayo. Beveri, nyɛzɛ sɔ, nyɔ vɔki, nyala nyɛdɛ dɔ, ngɛ sɩ anyovu nwalu. Bɔdɔtɔ sɩ wazʊ tadkhulu janna dakhalat. Anabi tɔtɔ sɩ alu mwazʊ arijanna, sɩ wazʊ. Pastor. Sɩ wazʊ arijanna. Bɩdɛ kɛ wazʊ. Bɩdɛ wazʊ arijanna bɩtɛ. Ana kɛ zɔmbilɛ. Tɔ biyele na fitina wenti tʊwɛ. Ala na bala bɔlɔta sijena. Tegel dɔmini. Wala tegel dɔmini. Tɛdi da, tɛdi kudu ti da. Na alu wedeli bika wedeli. Rodina lodo, badala ta dama bika wɛ tɛdi kudu ti da. Haram wallahi. Haram. Da ta singindi de hijo acɔna. Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Mita minyi, ede khalifa terenda nufo ngina de wengilim. Irke kom, bele wengilim nufo. Wengilim. Wure ede kisanda wa dalna wa mana alu nar wanyale kanyinga. Ayo. Wanyale kanyinga. Ezinga benai, enima kanyinga nyale. Ka biya obondom. Biya bena wanyale. Wa sɩ wembilɛ sɩ kanyinga gɛ. Ma walu fɛy, sulom biya gɛ, na buru fɛy. Abe wi nyɔ sɩ na mangbɔ kanyinga manyale na ba sikidim. Abe odo meyele, abe vi mangbɔ manyale. Wi di tɔm. Wallahi. Ngɛ Sayyidina Umaru wa zendo. Ngɛ be lay wembi bi daltana. Ngɛ wa gabsi dana. Ngɛ wa gwani kpo. Ngɛ na dondo sɩ wa mla wa na buhu saki wa tusa. Ete tenga zona bide kɛ wa zona re. Wa zona de famundo. Ibuna chela lomo. We jela lomo na ga lomo sa alhamdulillah. Sofa nyala da sami. Sɩ tɔ dɔ gɛ bandɔm. Naru we che dɔ kɛ na da sɩ ba Sayyidina Umaru sɩ gɛ président wɛmbɛ tɛdɛ. Bika dɔ de yɛlɛm. Ina sɔmbilɛ. Kaza, kaza ala kulli hal. Wembi gɛ na mbilɛ. Wa isma tre. Subhanallah. Ngɛ sɩ Sayyidina Umaru bɔ zama e wele sɩmani. Wɔ bɔ sɩ nyanyi Sayyidina Umaru mu sɩma sɩ. Sɩmana dɔ. Wala ngɛ Sayyidina Umaru wa zala widi. We wi sɩ alu che ni razima dani. Ngina mana sobra de. Dede ma dibsa na kari. Wallahi, ala zuwa bila na mbilɛ. Bembi Allah. Ede kisa ka kada. Afi biya ene kaza wallahi. Ngɛ wani alu naru wa medi. Wa medi gadundo. Abalu de sunna de tom chailu. Wa medi. Ngɛ Sayyidina Umaru a gabsi dana. Ngɛ bɔ kibir ngɛ bɔ sɩ dana kana minyi ka do. Ngɛ sɩ danya ka do. Wele. Sɩ ba sile wɛ dena. Sɩ bɔ kɔrɔ sojo ate list. Bɔ gwana list. Jihad bɛ de jihad na. Na sojo ate list agwana. Daraka ka do de yida. Ngɛ wele bu baka boy. Sɩ kwani. Wallahi. Sɩ kwani na delo. Wɔ gɔnni. Ege Sayyidina Umaru wɔ bɔzi e wɛlɛ nana weni Hafsa. Nana Hafsa. We de lumle. Ande Muhammad de lumle. Wɔ bɔzi sɩ ma wɛlɛ sɩ ma zɔri sɩ ma bɔzi ya. Alunde idi zimbiri na e walu fɛjɔ. Bizi ngini gɛ. Na sɔ ngɛ. Nana Hafsa wɔ bɔzi baba nyɔ bɔzi kwa dɔ sɩ. Weni sɩ ma bɔzi bita kɛnyɔ. Ngɛ sɩ na sɔ de de sunu ngɛ rodina lodo. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Wallahi, dego veri. Ande bi delo, Nana Hafsa. Wesi, wuran Sayyidina Umaru wa jan ngba, ila tampom, imma. Ba weni gɛ wɛ de na sɔ, ba weni ba jihad fi sabilillah wɛ de na sɔ, e kabsi. Ila le, 6 ashhur. Ila zama, ande Muhammad. Weveri-da tonku bondige. Si ruwendi dendi zi delu. Wonyo donyo zi delu. Wozu dezu delu. وعلى حق الإمام أن يفرق بينهما. Si imamu na duru wa wandari hijekem. Duna, bideke dangbo ala do, dolo si mala hije, mata hije, mata hije. Na so bideke bile. Bakpo bachali bebem nzwari janna. Wonere kota si la hije na, echan tilisi, si malaki li ibada, si malaki ki ge so de bauta. To abile bi dage walaki, wallahi, binja di problème fayi. Amma bideke bile ge, di tangbo dama da vini ge, di kpo ba zama mutu ge, di kpo mendiri ge, di kpo malando, kila ki vena alfani, kudumbu na do arjanna da, aru talaka niminda kinde nayi. Domin so gizi bo muli. So nari ko muli ru. Nari ko muli delu. Nyana kazo mele. Te tubo ti cho. Ingi na sijida jondo na. Ibada kimbele. Afe bwali wende de li vogu na do. Na burbo ge tiri anyode. Na so so koni koni 1 heure, 2 heures du matin. Ya kazo aluwondo wongo tarasa alotolo na so. Aluwe giza zo mai. Yawe zama ewele sima baba. Aluwa gazo emai. Madina made dana. Nge muduna edatolo brozege ma mai. Na so nye vena droit. Bideke nye den bawo. Nlimbo nja alitan kejezi. Nyogo de libi kandelu fine edamanya. Haram. Na so nye vena bide droit. La kar du tan lambile. Abdage do de wa de kabsi. Adini da. Mafahim al-Islam. Bideke so sedir kere fokite. Adini wa wo do kidana tere da matebele. We bide na rar janna bideke adini. Sim, Rasulu wa dara, weni ifine, we vezi delo, okoro la nafila, bela da weki ba zena. To anya vena do jumbure ge vezi na delo, su yulada. Oh, no. Lerdema, dina muge, mana kudo wenki kuwa na dana. Adili si fai hije wata. Na so, bevai. Nyana, dondo feina. Nge alu, si alu wa zulu walun bawo. Si wende chade. E walu si to mbuna ngwane. Jahalu. Ibole na kone. Ibole na kone. Nyanda na Qur'an wa matira. Isi kobo deli na. Nyanda na Qur'an ma si nyali ndena. Limaza? Ngbalaga aks ayat. Uso ma tiche mi mo tiche. Uso ni che dar ni che. Inda mata suto bonu. Baga du fuwa kamile na wadune ke. Wa varen bawo, na so. Wa varen bawo. Ede, alba ka du fuwa bile na. Weni tira fuwa kam. Wa varen bawo. Na so wa varen bawo. Mbalwan ni tangala de lusi bile chere mbo na ngone si mazule ni bawo si mende chade. Bile chere haram. Na so mbalwan ni la kardu tangala de lo. Ita langi bile chere si wende ni bawo. Be Qur'an ge mojo che. Be Suratul Ahzab da. Eso si ba change. Ke be Suratul Mulk da. Si ba la kuru. To anana alfa wa mana. Subhanallah. Ita ndi bisala ka da dini da yo. Dan jaw dan ni. Wallahi, Imam Maliki, rahimahullah, Allah yarhamu. Bi ve mun dar so bozi musu woro ze mun tatele. We kib jam dar si jani no ge nyalana. Na so kelege, bideke bu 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 to ndak mate. Oh. Bi ve kala mile. Ala wani che, ba ala wani che. Haram wallahi. Biya dila kokari. Abidjan ni daara na. Tɩ fɩŋ na fɩ ceni la wɛ Lido jɔ, ɩwɛ Waari jɔ, ɩwɛ Sipan jɔ. Ɩbaa fɛnɩ na tɩrɩ walam ɩkɔnɩ daana. Bigalu mu bile yo, ɩkpɔnɩ ce, ɩkpɔnɩ ce. Wayo, na sɔ nya na alʊ, wɩsɩ daa ɩkpɔnɩ bu, wɩsɩ, ɩzɔnɩ pɛrɛntɩ, wanja du wembisi be nvo na walnɔ. Haram. Ay, haram. Haram. Hijemile. Ɩsɔ dunya da barka. Ɩbɔ so kamera. Ɩbɔ so kamera. Alʊ aru wa gɔnɩ wa ma tɔ na tɩrɩ mazɩ wa alʊ wele. Si wa daana mazɩ bunga yayi. Na sɔ. Weti, nyɔgɔn, kɩna nyɔgɔn bile na bita kɛ nya so gɔnna wa alʊ so kɔnna. Uveri sima tɔ se kɔnna. Sɔrɔ, bita kɛ nya dɛ gundɔ. Ɛlɛ mbore si bakɩ lide. Zama ɛlɛ mɛ o. Hijalu bo. Naarɩ walɩ jɔ. Sɩsɩ mɔgɔ sɩngɩma lide. Tɔ abɩdɩ kɛ ba mana sɔ de yoma wɛ kɛ bi ngɔna. Dede ma dezi wɛ bi ngɔna. Bɩdɩ kɛ tɛlɛkɛsɩ. Hijalu kuru bo sɩ mɔgɔ sɩ bakɩma lide. Abalu wala ko ki bona ka jalalo. Salam alaikum. Annabi de na wɛ bona wuru jɔ baka bwat, baka lide. Bɩdɩ kɛ de bo bona. Otoko wɛ bona kazi. Bɩ kɛ jele lide kɔnɩ tara cela la. Ezi ŋɔrɔ kɛ baga di toko kim tɔlma. Tɔ buburi kɛ dɔrɔra. Bronze arasulu wa mate. Sɛn dan bezin jalalu. Fɔkunɔ. Bɩ ka butunye de sahawa. Yabɩdɩ kɛ bile wa mate. Na sɔru kubani. Dun bɛ de cali kɛ talasi kɛ de calwɛ. Alun de cali kɛ ba yar do kɛ nalu. Bɩdɩ kɛ buluru ya biya bi zanya mutu nyendi bu watu ya dozi. No. Ba calalu. Bɛ bengi. Bi kɛ bali kɛ mini na si. Dana la de, dana de vezrama. Na sɔ kɛ kɔ. Ɩkɛ kpɔ. Ngure tangbo ila yumul kiyama. Dala dan na Quran do. Di dan na Quran do di bisil de keda. Bo anya dal Quran ngba woni dende. Asira bisala karno. Be. Aliciyama de tonge, inni da'awtukum fastajabtum li, fala talumuni wa lumu anfusakum. Keda bile duniya ce. Bana baya, bana baya. Bile na bira siya, bile da siya. Wallahi. Aliciyama de ro misi bile na bile. Banze arjanna da ba do, ni min da ba do. Na shaytani li kisim. Kiferi si inni da'awtukum fastajabtum li. Ma ya mi ge mi disi ma de ya de. Bile fala talumuni wa lumu anfusakum. Nare kana me de tale, ina me de ba ina, ina ede te. Bile na. Aha. Domi. Ma cige. Turge. Ami maro kabsa do. Erwa ngwiri. Ɩsɔ wa gweri na ce. Ama sɔ de gwendi ko. Na le dabsa la kare. Ba ŋmati ala cali daadu dɔbile na. Na le kpali ndala. Ndana derenge ge. Nyanya beri. To na be fi anya ge malon fesi jali malon da. To sim madamatina bungala. Sise ngina alalo ta dede lam. Ngesi aro joli bile. Si bolo ta dede lam. Bobo tege bege kafara wala kafiri temni. Domin sɔ dɔ si bala dede ngesi bobo tena kafiri sazo. Da dembe wele, da vene do go na Allah. Sisi bodo ki hije kazo. Na sɔ, Allah bodo ki hije kazo. Baba bala wen bi sɔ sɔ le hije dana. Ba fuzi ba de, bodo ki hije. Abala da vene we, ba fuzi ba de bodo ki hije. Bebe Allah, ba cala Allah. Allah miya do la wen bi gena. Bika Allah do miya za sɔ. Ɖɩtɛ problème na kʋɖʋ daɖe bɩlɛ. Nyana gɔnɛ bɩsaanɩ, bɩtɔɖɔyɩ sɩ walɩ Ibo Nigeria. Ibo Cotonou. Nyana kazɔ bɩlɛ. Alʋnaarɩ gɛ, Ɩsɔ la ɖaciwo. Mɛgbɛdɩ malɩ mɛdɛ kɔlɔ daa gɛ mɛgɛtɩ alʋnaarɩ. Nɩnba kɔ mɛdɛ kpanɔ tɛkɛ mɛsi ma kpanɔ garage gɛ bɩgɛ. Mana alʋnaarɩ wa na mana gɛ sɩ abanabu gɛ mazɩ, sɩ kɔnɩ mawɩlɩ ya nabʋrʋ. Na sɔ jingiri daa ma jɔdɔ. Ngɛ waya ma bona wɩlɩ ma. Igbo mba dɛ garage kpɔw na kʋrʋ daa. Ngɛ bala fʋrʋ kpacɔ adɔ. Ngɛ wɩlɩ ma sɩ kɛbɛ. Mɛ wili gɩ na nasa alʋ mɩlɛ. Alʋ mɩlɛ. Wanŋmɩ, wanyadɩ wanŋmɩ. Wanŋmɩ. Ngɛ sɩ ɩna bɩlɛ sɩ mala dozi mɛnjele na mɛngbɛgɛ mazɩ mbɛŋɩ. Ngɛ alʋ mɔ everi ma na nɔ, ba di cia ma obu amatɩna sɩ amatɩnɔ. Sɩsɩ Nigeria lɩ nɛgɛ megeze mɛngɛdɛ. Ɖo nɛ bɛrɛ bɛlɛ bezegɛ. Bacawa bawɩ. Nigeria wa ɖe nɛ megeze mɛngɛdɛ. Mɔgɔ na Yoruba nɩwa adʋmafua. Malʋ na masɩ mɔyu alafia na abu abe mɛnjɛ mazɩ bɩ ka mɛngbenya zɩ madalʋrʋ. Bɩlɛ bɩdɛ bia ngɔnɩ kuce. Na foto wa banjarɩ da bɩlɛ. Ya bɩdalɩ ta bɩlɛ. Sɩ bɔdɔ bɔngɔ kece. Sɩ bɔngɔ kece na sɔ bana bɩlɛ. Ngɛ kʋdɔŋ wa gbamadɔ. Mawalʋ dɛ sɔ wɛ vɛrɛ kʋma bɩlɛ. Na sɔ, sɩ bu balʋ ceni, ba wɩgɩ nyɔ bɔzɩ. Ɩda wɩ, ama, bodi ni ba wɩ bodi wa galɩ na mɛgɛdɛ. Tɔ, sofu da siri. Yelma dɛ zɩ fa wɩ kɩnɩ kʋbɔ mɔŋɩ. Alʋwa, alʋwa zɩ. Bongo darɩnda. Wowi na can kpali kidiri kɛ damɩnɩ wɔrɔ. Ɩra ɩsɩgɩna so kɔgɔ waza. Tɔ, bɩdɛkɛ bɛrɛ ba vanɩ banɩ. Sɩ ca tɛkɛba rodina nɔnaza. Na wofu bɩlɛn Western. Tɔ, baba mɩna we. Bɩdɛ bɩtɩ. Tɔ, manɩ baba. Ami. Allah akbar. Baca bɩrɩŋa, alʋ kʋjʋŋ daa. Baba nani. Nguba na jo sɩ bala seriya. Zama dani. Zama. Mazulu afebiya. Afebiya. Ɩla suru. Nyana bi dɔtɔn ni cadona. Di ca riziki. Alikawuli gɛ sɔ gbɔ. Sɩ abɩgɛ nya lɩzɩ manjeli nya. Wala magala sɔ mata di ci kudusi nda. Sa nya va ma va nya. Ngu fa na buru fɛ bija doni bi tala nya va ndɛlʋ. Na sɔ wuru kubani. Sa nya va ma va nya. Anya ebe ni mɛmbɛnya. Ɩdana ala wa bisa riziki dina. Abala cɔdɔ gɛ bɛlɛ ba lɩ na gɛ sɔstɔ. Wenu anjali na gɛ mɛnjeli cale. Lɛlɛrina. Ɩsɔ si cele nya. Na ngɔna njele ala. Na sɔ wɛ ngɛ jeli nya, nya njeli wɛ. Nya njeli wɛ bɩlɛna. Bɩda nga nyɔ bénéfice ta. Yawe. Tɔ nde cele bɩlɛna. Na sɔ kpɔ kɛ jeli ala. Na bɛlɛ bɛ cele ya na bɛ ka bɛlɛ bénéfice. Bɩdɛ. Anyɔ gɔnna. Abalʋ cɔ tim alʋ takazʋ tada cule kʋrʋ. Ɩtakazʋ tada batɩlɩ wembi bɩda bɔwɛ na. Na sɔ bɩla yɛrɛrɛ. Dila kokari. Alikawuli gɛ sɔ gbɔ. Sɩ weni wa lɩzɩna mɛvɛrɩ. Weni wa vana mɛvayɩ. Dɩbɛ mɛ ala. Dana wa da dan jali da ma di kada ma bana ba cali da di cali wa bi dan langali bu ko dila da kira ki vɛ tira da. La fi kitab wala fi sunna. Bi vɛ Quran da, bi vɛ andi da hadis na. Bi vɛ. Badu wa rasulu wo bo kagbɔ, ikazi de toko, ikagbɔ kidina kirike kudodora. Ikazi toko, turɔngini gɛ wana, ikazi ki tɔlima, Yahudu tem nunjɔ, mutoko tɔlima, bikanjelema, lide kejele kwana tara chele ala. Edoyu fera ale se, eze woro Bubakar di toko bakabsina. Moto ze Nana Fatima gwani sidi tibi nge se nabkara veri se. Ndendi, ande buarin kpata bedendi bede tibi, wembir kpata belina, saroge. Biyelina, zama, dibem, wembi bigene yo. Be. Anya besen zo larbu atela daru na so ase mama chala. Nyana fum yang na bajano na commerçant wa mene. Nyana taxi wa mene dawo mama ko. Abona mene taxi wa. Wallahi abona. Nyamban ne abona bele ba mele ko taxi wa tenda. Biga fum ya bele bo commerce da. Bidalla nar chodo se ba banjali. Bidalla. Bilana de dembe ole de bisala kare. Eso de ton na de ton na bada mati si de de che do. Kalma de de che ali chiyama ba seigneur bon boz. Ton wallahi we bisi ba boz da na we bisi ba boz na ba karan bile so boz da. Ba bisala kare na. Bena suru ko ni fuda siri. Eso de zera fera. Bideke ton wa gil do mene. Fadini we tudu yutina mbele. Afe muna aro waso, nyogoni. Be afe mumu ndo ababa wa. Eja walu kutage. To, ado we mbina. Dele timuko. Ngama ze okone. Be, mede kubane. Ela suru, menuwa. Egbe de to, au bido yuna de kodi chere. Naam. Ami. Banda matibile. Eso de to ngone bidikechi. Bidikechi ne lege. Kalamu kadim. Ba de masira bisala kariyo. Di ba di tu si pawa to, di tu lo, lo, oh, no, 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 no. Chacha wa da bide to, to lero chacha kele ke cha kpoli de. Kele ke kpoli de. So kele ke kpoli de. Afa chacha, chacha, si yere sege na, ke kpoli de ke kpola da. Ke kpoli de ke kpola da. Webi da rona mne, ke kpali de ke kpala da. Be na dede masida bisala kare. Eso ni dede kunyo mne. Dede fosi da sodo albaraka. Indanta, ngina de jono dege fadaga. Be afa na zirundo. Oki malana. Rongo ni mana nyesese. Bigama mila ke zaluga semala hije, sema zalfawa. To ame jere mila ke zalun bo zalfawa. Aba gona lu woge mindi. Bilana lasta mustati'. Inda talatan balum bile bonjo. Na so asibe chele ya mila ke zalun ga zalfawa. Inda talatan ko bile bonjo. Inda nye vey man istata'a minkum ba'a nye vey. Ege mala plan malze adresse wa numéro mange mamar monjo. Arwa gon ma be numéro. Be numéro. Ya afara zero. Ogo foda. Na so bide ke chere western. Nyanja ngala ba chame ke jele lide la na hije. Bide ke mboni kife. Chambo badege. Anya jangala njange gbo lide. Afa zero. Bobo. Wure ma donari wo bona wo bona ge afa veri si faringe si farmi ya si. Singe si sokwa da buro. Na so wurka bane. Na so si far